хорз, уемӕ Крылья ТВ ӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азы фыццаг ирон дайджест. Мӕ ном у Эвелина ӕмӕ уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Къуырисӕры Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Владимир Колокольцев видеоконференцийӕ Цӕгат Ирыстон базонгӕ кодта йӕ ног мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеевимӕ. Колокольцев ын сӕвӕрдта хӕс республикӕйы фӕкъаддӕр кӕнын фӕндаггон фыдбылызты нымӕц, стӕй ма фылдӕр пайда кӕнын техникон гӕнӕнтӕй ӕмӕ видеоцӕстдардӕй. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин хицауадӕн бабар кодта пенситӕ 86 процентыл индексаци скӕнын. Афтӕмӕй инфляцийы ӕмвӕзадӕй фӕуӕлдӕр уыдзысты. 2000 фыццӕгӕм азы уый уыдис 84%. Адӕймаджы бартыл Европӕйаг суд рахаста тӕрхон, Беслӕны теракты чи бахауд, уыдонӕн ма компенсацийы хуызы бафидын 360 000 евройы. Комитет Матери Беслӕнӕй куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уыцы ӕхца радтой раздӕры хатты тӕрхоны цы 39 адӕймаджы нӕ бахаудтой, уыдонӕн. Уӕрӕсейы хойрӕгтыл ӕргътӕ кӕй уӕлдӕр кӕнынц, уый гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна ахӕм уавӕрмӕ, цӕмӕй адӕмӕн байуарой продукттӕн карточкӕтӕ. Ахӕм хатдзӕг скодта экономикон институт РАН-ы наукон разамонӕг Руслан Гринберг. Дзӕуджыхъӕу Терчы былгӕрон саив кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кӕндзысты 4 милуан сомы бӕрц. Уый тыххӕй горӕты администрацийы минӕвар фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕй снысан кодтой Милдзыхты Асланы. 2000 фыццӕгӕм азы февралы министр разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕс кодта Моргуаты Константин. Монополийы ныхмӕ федералон службӕйы управленийы разамонӕгӕй та снысан кодтой Плиты Аланы. Нӕ республикӕ Севастополь ӕмӕ Мӕхъӕлимӕ бахауд Уӕрӕсейы ӕртӕ регионты хсӕнмӕ, кӕцыты ӕппӕты тынгдӕр хъӕуы скъолаты сцалцӕг кӕнын. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой Уӕрӕсейы Минпросвещение ӕмӕ Минстрой. Сӕ документмӕ гӕсгӕ республикӕйы цалцӕггӕнинаг сты скъолаты 53%. 2000 фыццӕгӕм азы январӕй-ноябрьмӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй амардис 961 адӕймаджы. Уый у 12 хатты фылдӕр 2002 азы ахӕм фӕлтӕрӕй. Онкологийӕ мӕлгӕдзинад та 2002 фыццӕгӕм азы дӕс мӕймӕ фӕфылдӕр ис 4,4 процентыл. Нӕ бӕстӕйы хицауад ӕмӕ Госдумӕ дыккаг ӕркастӕй айстой QR-кодты тыххӕй законопроект, фӕлӕ кӕдмӕ уый нӕма загътой. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, законмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм нӕ уыдзӕнис бацӕуын ӕнӕ вакцинацийы тыххӕй QR-кодӕй, коронавирусӕй рынчын кӕй уыдта, ахӕм справкӕ кӕнӕ медотводӕй. Проектмӕ гӕсгӕ ахӕм уагӕвӕрд уыдзӕнис 2012 азы июньмӕ. Ул мӕнӕн мын хас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ дайджест уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!